Bon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Voilà tout, hein. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mungu yaridjaanlie zidjoka na heri, yaripvwene shari shaho wanadamu wa pewu. Salama Place El Hadi. Mnyezi Mungu yahifadhwi haina mwana Mkomori udjihundro harumwa entsi inu. Mnyezi Mungu yaridjaanlie zidjoka na heri. Haina ulo mwade Mungu yambe unono, haina ulo na taabu zilawe, haina uyenshi harumwa ndola ya mashaka, Mnyezi Mungu yadjaanlie wandru waelewane, haina mdru ikao yakantsi ha roho mbi ne mwananya, ye shari shimwendeleye, hau yapvone. Mnyezi Mungu yadjaanlie haina pvahanu pvwalo mwana Mkomori, yandzo yawaswili hunu manga, Mnyezi Mungu watrone riziki wadje, haina pvahanu pvwalo mwana Mkomori, yadjoka yahundrwa ni mashaka, Mnyezi Mungu yadjaanlie ze taabu izo zilawe, ho handza he Rabbal Alamin, Mnyezi Mungu yahifadhwi malaho yahatru, Mnyezi Mungu yahifadhwi wanashe wahatru, Mnyezi Mungu yahifadhwi wadzadze wahatru. Les gens là qui appellent alors que je suis occupé. Allô ? Ngami en direct. Ewa, ewa, ngodjowa wewe. Ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yadjaanlie heni ulo harumwa taabu zilawe, heni ulo harumwa mashaka yalawe. Merci beaucoup, Asmachi. Ça, c'est quoi ça avec le noir là ? Attends une minute. Désolé. Désolé parce que ngapvo upepvo mwindji, c'est pour cela. Désolé. Watukufu, ngasina sujet ilo très important. Sujet haina mwanadamu haswaswa ndo wanaume wake ma vigilant. Owadzadze nano wanawashe wake ma vigilante. Wadodjuwa ukaya urenda na itsi ndjema. Hauka ngari amini ukaya haina mwaha, ze nyikumbi ngazidjo renga ampleur, haukaya lo ndele tumo la kantsi, hosoni mwa wadzadze watru walo Farantsa. Wadzadze watru walo Farantsa wendji, kwadja kantsi ha utuma ha mitsango, sha wendji wakantsi ha utuma ho wana hawo baanda wakantsi ha shuhuli, na nyikumbi wadjaze makiesi ya mapesa na pvala kapvatsi ndola, ilo na projet ndjema, sho muhimu waheze ndola, mdzadze wahe mwanamshe, ze mbio zahahe, ngwandzo ya couvre le kiesi yaani le carton lahe mapesa. Mnyezi Mungu naridjaanlie heri, na baraka na unono, e message ridjo yamba pvanu, haina mwanamme ulo hunu Farantsa utsona kartasi yake vigilant, yatsikubali hende harendwa cinéma, yatsikubali hende harendwa se, hauka ngapvodjo kaya wendji waho wadzadze hatru, nano wababa hatru, nana couple zindji, désolé nirenge bawe mama Thuram. Para ke djakiri, yapvo ngu kana upara paso kudjo rambo ke mwanahe yapvo nge occupé. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Haina shababi ulo hunu Farantsa, ridjuwa ukaya ro wababa hatru, ro wanashe hatru, ro wanadamu ikao waenshio actuellement, owendji kwatsurume madzina hawo, owendji owana ikao wazaya wabala madzina tsu yahawo, owendji O wababa hatru no wadzadze hatru, haini mndru habala madzina tsu yahao, kapvatsi yabali ya dzina la kiaswili, la kikomori, o windji harumwa 90% yaho Wakomori walo Farantsa. Wandru ngwafanya mba nukwamba mbirano. Ngo déclarer mwana ula, ula hafanya djau hure ihulu papier. Izo zontsi pia ngaza existe hunu Farantsa. O wadzadze hatru izo wadiwaza, raili wowo hodja hunu kwadjakana makartasi, warengu wana hawo warende commerce, ngwafanya commerçant, hauhuza, haufanya ndola ikao kazitsina mshindzi, ze mbio zahao zontsi pia zaho wadzadze hatru. O wana hao wanawashe, wafanye nyikumbi, haurenda nayi e wanaume ikao watsona hikima na taufiki, ya ukaya ntsuhenda pvala, ba ila ajali. Ye sujet kado rilo nayo, sujet ya shababi ikao, hafanya ukumbi même pas, tu rames. Hafanya ukumbi pvanu, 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 ye ntsu dayi ntsu hamba. Ntsu hamba mdji pvanu ngwadjo urambuwa. Hafanya ukumbi, même pas un mois, même pas 2 semaines, hadungwa avec menace ne hawara. Ye mwanamshe kadjambuliya. Izo bo wadzadze, kamtsuloleya ye maudu. Kamtsuloleya ye maudu. Hauka eka si wasaya mimi Thuram. Mi kariyaho hufangela bengo za dungapvo. Mi tsidoriya. Hauka eka menace, mumenasewa, mwamba ngamdjo ulawa, ngamdjo hufuma, t'es à Marseille avec nous, mi uhamba Marseille c'est chez moi. Mi uhamba Marseille c'est chez moi. Kapvatsi mba ndrongo idjo kaunidisa inishangaze, ba hata mauti. Ye mauti kayina unishangaza, ngera be wana menace wandru wadjina. Ya wanadamu wako umenase. Wao ngwadjo ushangaza, wala wadjomba wapvuwa hula wadja hunu, ze mbio zahao ngamriyo, ngamriyo, mimi tsandisa combat depuis très longtemps. Y a pas quelqu'un qui va me faire peur dans ce bas monde. Ba hata ye mauti, même si omami wanikazi yadja ndjwamba fuma. Wadzadze hatru ngaridjo rimrongozeni wakati ka windji wahanyu, e madzina mwayabaliya hunu Farantsa, yayo tsi nde madzina hanyu aswili bo wadzadze hatru mlo hunu Farantsa. Wadzadze hatru mlo hunu Farantsa windji wahanyu, kamtsuloleya ukaya yazaye mwanamme nde yazaye mwanamshe. Woyi shababi ikao ye cinéma, eka tsamba ye cinéma ngamu adresse message, ye cinéma. Hauka untsudu wakati, shababi yabidi yake, ani yake djindru, yake cinéma. Sha shababi bidi yakane esprit idjoka stable, harumwa le monde de technologie. Parce que ngasi harumwa monde de technologie. Inu monde de technologie. Ngodjo djuwa uhundre relation sur TikTok. Ngodjo djuwa uhundre relation sur Messenger. Ngodjo djuwa uhundre relation fantôme sur WhatsApp. Ngodjo djuwa uhundre relation sur Snapchat. Ngodjo djuwa uhundre relation sur Instagram. Il y a beaucoup de sites de rencontres. Sha windji wadja hunu ngwandzo wado fanyiwa relation ne ze famille, subhanallah. Windji wadjuwa ntsi ke bazi yahao, ngwandzo wadeteshwa. Haina mwanamme yakantsi, yadide mdzadze wa mwanamshe, yadja mprésenter mwana hahe, yamnike mwana hahe yamlole, wo mwanamme yala hitima rate. Sha haina mwanamme ulone hanywa hahe, djidragueye, djitsaishiye. Ye shababi woyi, woyi shababi yadja hunu Farantsa, raha kadjafanya 3 ans. Baanda yadja hunu Farantsa, hadja hadjuwa mwanamshe ikao, haprésenter na wotsi mdji mdzima. Ho présenter baanda kartsudjuwa, pvanu wadzadze hatru ze mbio zahao. Eka washindi warambuwa ya ukaya woyi ngufanyo mbahazi. Eze ndola zika zilawa. Na pvo ze ndola zipréparé wao, ndola fantôme, za u arnaque, za uhibiana. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, rinike mwiso mwema, insha Allah. Eka shababi woyi hadisi nde na mdzadze mwanamshe, wafanya marukwambwa ndola. Hakubali, haone mwanamshe, mwanamshe hamba ngumwandzo. Sha, o wakati shababi ya déplacer yenda ho msiruni yafanya hazi, yo pare mwanamshe kado mparisa bahari dje. Wakati kao yandzo yahe usiu mbapvi, ola mwanamshe ka je t'appelle, tu réponds pas. e mwanamshe yeka mcalculer. Finalement, mwanamshe yo mrongoza makalima ya kipeu. Pvahe ola mna idjomba, désolé, wodo wanambie message, natunda, uka ukumbi hufanya, ufanya ntsundai, MDR, ufanya tsihale pvanu, yenda hu, ntsina hamba. Omdji, ika ukumbi wapvira. Parce que moi, j'aime pas à prononcer. Ili wanadamu wadjoka we mdru kadha. Wa udziro ukatsida. Baanda ye mwanamshe yeka mcalculer, ye harambwa ukaya, e mzade, katsi accro naye, ye mzade, katsu mwandza 100%, mais pourquoi t'allais faire le ukumbi, nawe hurambwa ka ye mzade, katsu hutsaha nge na mradjina. Undo upeu yaho wanadamu wadja hunu Farantsa. Wanaume waka wandru wa dingoni ho midjini hawo, watso udjuwa warambwa ya ukaya, ntsina udjuwa ufanya, ba ye mwana ye mzade we katsuna ndzo. Subhanallah. Kamra ntsongwa dingoni. Kamra ntsongwa dingoni, ba pvanu, leo katsi djanga muhurongoleyo, ye mdzadze ye mwanamshe leo ke mwanadamu wa peu. Ye mwanamme ikao ndo yapara ya humena sadjo ke mwanadamu wa peu. Sha hata we mwanamme bidi ubuhe matso. Mdru kalola mzade idjuwa ukaya beaucoup de doute. Mdru kalola mzade ikao ngo amini ukaya ngo djeshi harumwa doute. Ngo mlolo mwanamshe ola, sha ngawe sûr ukaya kuna uka un peu dans ton cœur. Sûr ngena mdru, sûr ngudjolo dje mdru ha, ngera be mdru ikao yaka uhu ignorer. Yindu wakati wa nyikumbi, yapvo ngamandzo wendji wahanyu nyi mazababi mréveiller za hundra woyi. Hauka ngasi harumwa période ya nyikumbi. Période ya shuhuli. Hayini mwanamme, mdru wa dingoni, yatsuka uka harumwa ze place, yatsuka uka deni mabani hahe, yatsuka uko marengweni, yaka uyenshi ho mdjini hawo, djuma uheya mifuri ya pana miembe, ngudjo djuwa renda cinéma Farantsa. Ngudjo towa mali yafanye ukumbi ya dungu. Ngudjo fanya ukumbi yake kabuliwa. Yapvo ndo wanaume maraté. Sha mwanamme wasimbuha, wadunga bato, wasouffre, wavuka, wawasulu hunu Farantsa, na wendji wafu, ngo kubali udjo urendwa cinéma. Kamréveiller nyi wanaume mwarantsi cinéma, ba pvanu mana ze nyikumbi zindzilo na nvuu, ndo wadzadze hatru, ba ndo wana hawo warende ha biashara. O wadzadze walo Farantsa, wana hawo wanawashe, wawafanya, wawatria harumwa commerce. S'il vous plaît, réveillez-vous les mecs, réveillez-vous les hommes. Na pvwake contrat rangu ngamfanya ukumbi, mais on fait des contrats. Wendji wadungwa warendwa nayi, mimi ntsutsaha ndje ndube harumwa piège. Si c'est vrai mwana haho, reka kudjo kaunandza, reka kana kaunandza, sha eka ngamfanya ukumbi. Ntsina ulawa pvanu pvwatsina récépissé. Ntsina ulawa pvanu pvwatsina séjour. Endrongo yo nyangu. Sha mbali ya ujinga na ulaba mdiwa za kazi hazi za Farantsa, wendji watso ubande, wendji watso na nvu za urema, wendji wapvuha ze nvu, ngamdjo enda mwareme plonge wata, hudjo dahoni, ye mzade, katsu utsaha, o wakati ya hunika chance ureme, kutsushinda wafanya même pas 10 minutes. Là tu penses que mwanamshe kana hudunga. Na ngufanyo hazi ndziro, karido pense ze mali zahanyu msimbuha mtsende mzilatsa. Eshababi baada fanya ukumbi. Dja nyikumbi zindji raziwona. Uke mabwana harusi warambuwa ka kwatswandziwa. Badi kolinga mwanadamu bizarre. Hurambuwa ukaya kutswandziwa. Hurambuwa ukaya bibi harusi, ani katsi contente nawe. Pourquoi mabwana harusi wanaume mlo madjulungwe? Ngondo watweze mali zaho ulole, kutsushinda waelewa ukaya, y a quelque chose qui se cache de la fille. Ya Latwif. Ça c'est quoi ça, ya Rabbi? Rileme wa humdailiani bo wanaume makaseti, mlo hunu Farantsa, mwarenga ze mali mtsongo uzitowa, modja molatsa ze kaseti mondziani modjibabusa. Rileme wa, s'il vous plaît. À partir de maintenant, ngasi harumwa mezi ya nyikumbi. Hayina mwanamme djuko fanya ukumbi na réveil esprit yahahe. Ritsikubali renda makaseti. Ola shababi hafanya ula ukumbi. Yanambia Thuram, je savais, sha tsika udofikiri ukaya eka tsimlola, ngamdjo shinda nimdomine. Sha tsika urambwa ukaya mzade, katsi accro nami. Tsika urambwa ke mzade, katsunandza 100%. Sha tsika ufikiri ukaya kesa lolana, ngaso dahoni, ngamdjo shinda nimdomine, n'importe quoi. Mwanamshe uhandzo depuis le commencement. Tu peux sentir, yeka huziliya bisou, yeka huziliya umembrasser myomo, yeka huziliya Burundi, ka humdominer ndjaba yo ndjema. Burundi ufanya zina, c'est pas bien. C'est pas bien. Sha ngamdjo ukaya, owindji wahatru, hau owindji wahanyu, nyi hwenda mbio hata mzifanya. Tsi mpaka ndo adje kentsa damba ula hafanya, ula hafanya, non. Haukaya wendji waka usorti, waka pvwadzima, copain copine. Wa ukwaziliana ndrongo upande wa mahaba na nyandzo. Zo hudja automatique. Sha wewe hufanya ndola, hukubali, wende ufanya ukubi na uka urambwa ukaye mzade katsi accro à 100%, il y a le cache-cache de sa maman t'accepte. Ukumbu ufanya hatsi hale pvanu. Tu rames, oui. Pvo ufanyisha shikubi zindji. Ndjaba mdru adji sentir visé. Yo udjo dji sentir visé nde mdzadze mwanamshe ba tsi mpara. Ye udjo urambwa nde bwana harusi yanipara. Ye udjo urambwa nde mwanamshe bibi harusi ikao nde nampara ra hadisi. Ikao kumbi pvo wafanyishiha bwana harusi hende dahoni. Rangu usiku bwana harusi alo dahoni ho. Hotsopvishwa mba hindru yale ika bayana mashaka. Bayana mashaka. Hotsopvishwa mba hindru yale bayana mashaka. Kadjabuliwa hata mapvadja yatsu yaona ka ya raha raha ngao madu. Kadjaone mapvadja. Hastahamili, hastahamili bwana harusi. Finalement, ola mdzadze hamwambia ukaya, ibidi urambuwe ya ukaya ntsuhutsaha djuha wende zaho. Bwana harusi hamba uka ntsina uroha nende zangu, raha nedjaka tsihundru ze mali zahangu ha umnike dhabu yangu tsenzangu. Hapara mdzadze mwanamshe. Mdzadze mwanamshe hamba ukaya, iyo mferaho ne mdrumshe haho, na mhadisi mwelewane, sha kaikiri mdru yalole, yanikiwe mahari ne dhahabu, yo udjwa mkinishi ya bo wadzadze hatru ikao nganyi unu Farantsa mbala udhuluma na upeu, ngamdhulumuo ewa mazababi wadja nyumeni watsona hata mba namna, ikao wo wahara na sirikali, wo wahara na polisi. O wakati napara mdzadze mwanamshe hanambia hindri. Hamba Thuram, tsidjuwa ka ngudjo hupara. Sha tsipatsa. Tsilatsa mali. E mwana hangu hamba ngumwandzo. Rifanye shuhuli. Ngizo zahe mwanamme ho shida ya ramene mdrumshe hahe ya mwandze. Embapvi iyo ngedjo mkinisha ukaya mdzadze ngena haki mbapvi. Sha mdzadze huka udjuwa ngo ke mwana haho katsutsaha bwana harusi. Uka uzidjuwa. Uka udjuwa ka mdzadze katsutsaha bwana harusi. Uzidjuwa ngo bo mdzadze wewe. Tsimwambia mdzadze he yapvo solution hindri. Rare dja wasulu ha mdzadze, ula bwana harusi, hende hatabishiwa. E mwanamshe mwambia hende zahe ba katsumtsaha. E yakaupare mwanamme, yashangaze mwanamme hata yarohe hende zahe. Nde hawara wahe e mwanamshe. Uwo mwana yazalwa pvanu. Uwo mwana yazalwa Farantsa mwanamme. Hapare shababi. Hamba pvala tsikandza unibuliye mlango pour ma femme. Roho dahoni wende zaho kakutsaha ndjeni huwe. Hauna hupuliye polisi baanda ngofanyo hazi ya ndrabo kutsina kartasi. Subhanallah. Subhanallah. Wadzadze hatru mlo hunu Farantsa, wendji wahanyu kamtsubala madzina yahanyu. C'est la vérité. C'est la vérité. Wendji wahanyu ngamdéclaro wababa, ngamdéclaro wana ikao wotsi wahanyu. C'est la vérité. Pourquoi mabaki ha upeu na roho mbi, owana hanyu mwawazaya pvanu, mtsogo urenga mwana daka yo commerce ya uhundra mali, mwerende wadja nyumeni nayi. Wotsi, uwo upeu ya Rabbi. Uwo upeu. Ye udjuka mhara urongowa nde wanadamu wandru wa dingoni. Mais Thuram, il peut pas avoir peur de dire la vérité à nos mamans. Mdja hunu kamdjakana makartasi bo wadzadze hatru. Kamdjakana vie normale bo wadzadze hatru. Mdja mhundru bahati mdéclare wamnika makartasi. Na mfanye namna mwandze mazababi walolo wana hanyu. Mdru yatsiloze mwana ha profit. Mdja mrenge kuwa na hanyu ndele tumo la hanyu na pvo nyinyi kamdjakana makartasi mnyahundru mkama blédard nyontsi pia. Vous étiez que des blédards avant. Embapvi yo mdiwaza bo wadzadze ngondo hukana baraka wadzadze nkumwandzani. Yidja ula shababi, baada mwanamshe mwamba rohe kadjaroha. Hamba ngwandzo dhahabu yahe ne ze mali zahahe. Yidje kausonge mwanamme yarohe de shede hawara. Hamwambe ka kudjaroha ngandjo huwa. Ngandjo hurenda nayi. Finalement, baada mwambia, ola mwanamme abaka amba nditsi na mdjoda na ufitine ukaya kutsina kartasi. Ngofanyo hazi. Wanaume wa Komori, mazababi wa Komori, windji bwa wadzadze hatru. Ewatsona kartasi hunu Farantsa ndo wafanyao hazi. Owana hanyu mwazaya hunu seraro wakofanya hazi. Owendji ngwafanyao hazi ikao za risque wa ulawa wo haina usiku. Wo ndo ukweli. Owana mwazaya pvanu wendji ngwafanyao hazi za ulawa. Owafanyao hazi hunu Farantsa walo na mapesa, ndo watsona ze kartasi. Ndo watsona ze kartasi. Wo ndo udjo hundra 20 000 euros, 30 000 euros yafanye ukumbi. Wo ndo udjo hundra 40 000 euros yafanye ukumbi. Ndo watsona ze kartasi. Ola shababi ika obligé yadjuhe yatrawe. Kadja hundra ila dhahabu, kadja hundra ila mapesa, ya Rabbi. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike na mwiso mwema. Haini shababi kaliboshi, yadja hunu Farantsa, yapviro baharini, yasufuri, yakane akili na hikima, ya ukaya mdrumshe mdru djitsaishiya, na mdru tso undrwa dingoni, ba ngapvo wanadamu, walola wanawashe ikao, wakana wandru hao, ngwa doute, kwatsi tranquille dans leur cœur. Ngwatsongo udoute, we katsunandza, we ngodo haone mdru wahahe, suri pvanu ngwaparanao, suri pvanu ngwaenshiyo, subhanallah. Wendji wadjuka uri mwana crise pour rien. S'il vous plaît. Haini shababi ulo hunu Farantsa. Utsona kartasi, ngasi harimwa mwezi wa nyikumbi, na mdjuhe nyontsi pia mwambe wadzadze waho wanawashe, kana rifanye papier, kartasi risinye, ya ukaya ntsina ulawa dahoni hunu, mpaka tsilawane récépissé. Iyo conseil nimnikao nyi bo wanaume mlo hunu Farantsa msimbuhao. Ndanyi matajiri uka nyi ma sans-papiers nyi nde mlo matajiri hunu Farantsa. Rahanu wanazalwa hunu. Wanazalwa hunu wendji wo ule wamba kwamba RSA. Nyinyi mtsona ze kartasi nyi nde mkohenda ze mbio. Na mtapote mletse cinéma. Ba mwono ka ngapvo makaboba na mabiba sinyaleo. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Haukaya, oui. Papa Nasrin, t'as raison. Iyo nde mana rambiwa wanaume wanu, wa réveiller les esprits, warentso ujinga, ba mdrumshe mdru djitsaishiya. Owadzadze hatru ze mbio zaho ngwandzo walipve, ye malene walipvwa, ye mitsango. Ze mbio zaho ngwadjo uri manipuler, rifanye nyikumbi. Na pvale mwana hahe katsuhutsaha. Bahi ye shababi ikao udjwenda hazingamanyiha actuellement. Hende harenda cinéma dje mdjomba woyi. Ye mdjomba woyi ununa rangu hale. Mi ubabuha, mi urongowa, mi uhamba hewe, shababi utsona kartasi. Wafanya hazi, wahundra mapesa, utsikubali humanipuler waha ukumbi, ba ohenda ngodjerendwa nayi, owadzadze hatru walo hunu Farantsa ye bazi yahao, tsi ndrongo za sitara zaho wana hao, ze mbio zahao ngwandzo nyikumbi, wadzadze hatru walo hunu Farantsa, haswa haswa Marseille, ze mbio zahao ndele karto la mapesa la nyikumbi, sha kwatsandzo wana hao wabaki harimwa sitara. Mdzadze wandzo mwana yabaki harimwa sitara, hadjuhamba bo mwana ha, Mnyezi Mngu nahudjalie mdrume woyi yake mbaba ho wana, ya éduquer wana, yake mbaba mlezi mwe dahoni. Sha mdzadze ulo hunu Farantsa, ze mbio zahahe bo mwana ha, Mnyezi Mngu nadjalie uhundre mdrume udjo pveha lasani, ba ike kutsumwandzo. Ye mana wadzadze hatru, wakobali wanashe hatru, wende harimwa ze nyikumbi, wadobali wanashe hatru, wa âge de 14 ans, 15 ans, jusqu'à 20 ans, wende wadona uka nguono ola, ola tsola ngulolwa, ngulipvo mdzadze hahe, izo ndizo mi nandzao, ba ike ngawene muhindi, ngawene Afrika, sho muhimu hangu, wende lasali, urenge mkomori, reka ngodjoka umhantsi, reka kunaka umhantsi, l'objectif, ngamandzo nilipvwa. Izo ndizo wadzadze hatru wendji wabalia ze fikira izo. Izo nde ze fikira wendji waho wadzadze hatru, wako ubalia, wako wombeya wana hao. Ma filles, ntso waone, be mwandzani waho ngulolwa. Regarde, hakantsi pvala, nguziniwa, ngutsuzwa mapesa, elle est tranquille, elle est heureuse. Idjo mkinisha kabla katsuandze mwanamme, sha wo muhimu, hadja hasitiri mdzadze hahe. Ngedjo mkinisha kala katsi amoureux naye, sha wo muhimu, hasitiri mdzadze hahe. Yapvo wewe pvaho, zindizo mi nandzao, ngamdjoka ngawe na muhindi bo mwana hangu, ngamdjoka ngawe na gadla bo mwana hangu, ngamdjoka ngawe na kabila ndrwadjina bo mwana hangu, sha wo muhimu, narilenge mdjomba we yafanya ukumbi, ngodjo mtowa. Hewe! Ye duniya nge hisao bo wadzadze. Ye duniya nge dao mbiyo bo wadzadze. Ngatsongo pvaiza makiyesi na makiyesi ya mazababi rosisa Komori lenda rodziha. Narike wanadamu ma exemplaire bo wadzadze hangu. Ritsike wanadamu wa uyengana na uremana bo wadzadze hangu. Mbali ya ndrabo na upeu na nyikumbi zitsona hata muradi. Shababi kaliboshi wadunge bahari wadja unu ndjiya ankili. Shababi wadja unu Farantsa ndjiya ankili. Utsike sinema bo shababi. Utsikubali udja ulatsa ze mali pvwatsina condition. Ngodjo ufanye ukumbi kutsi swiri kutsu amini. Subutu wambie mdzadze hayi mwanamshe na mazahidi. Narifanye kartasi pvanu ntsina ula uda unu nurani djala onese récépissé. Utsidje ulatsa 20 000 euros, ye mzali haudunge ntswa pvili. Ye shababi weyi hamenasewa, hadungwa, ne mwanamme, ye hawarahi mwanamshe, na weyi hafanya ukumbi. Wedji ngamwona zidjiri harumwa ze shuhuli zilo unu Farantsa. Bwana harusi ngutse ngudjiba na le mwanamshe asinyo uso. Bwana harusi nge content na le mwanamshe katsi contente. Eya ishiya mbapvi, hakana mbapvi. Hayini shababi. Utsudjo uyelewa. Utsudjo urambuwa. Hauka sisi nde rilo ne solution. Sisi rwamba ma sans-papiers rilo unu Farantsa. Nde rilo na ze solution ya urégler ze règlement de compte za ze nyikumbi. Ndo uziya ntsufanya ngamandzo rihentsi ushahidi. Ntsufanya bo mdzadze hayi mwanamshe, ba wendji walola wadungwa wapvwa ze mali, kwadjabuli wahonda Burundi, bo wadzadze. Pvanu ho handza rilole wana hanyu. Karidjadunga le fleur, maesha na projet. Makartasi, wana, réussite, sha karidjadunga Burundi, ze Burundi ngazendao, même 20 euros, 30 euros Marseille. Zabani ndru wanaume, hauka nyinyi nde wa mwando mlo madjindru, mlo makaseti, mtsu réveiller les esprits. Pourquoi vous les hommes ? Zabani ntsu réveiller uka ntsufanya. Subutu wambie mdzadze mwanamshe, je fais pas. Ntsufanya. Eka ngamfanya ukumbi narifanye katiba. Risinye. Ngamdjo nifanya ukumbi shi mwana ho ka ndungu, na nihundre ze kartasi, ndrugo yo nyangu. Sha baada mkawa ndrwa dingoni ho midjini hanyu, kamdjaka udoroha, mwendo mabangweni, mkaudoheya mifuri ya pana minazi, mwerenge mbe mwezifunga na mbuzi, mdja hunu Farantsa kamtsudjidjulia ukaya ngamsufre ho hundra mapesa, ngarigalelo hundra mapesa, ketsubidi lende radjangamize, na weze conditions za mdrumshe windji wa hanyu, hezi hazi za Farantsa, ngazitsongo pvwa nvu. Ze conditions za mdrumshe, windji wa hanyu, mlo hunu Farantsa, wanaume, kamtsushinda hwenda Burundi. C'est la vérité. Windji wa hanyu, leo kuhudjuwa, urenge ze mali, wende hureme plonge ho hata, ze nvu zipvuha. Ngodjo ulole mwana zala hunu. Wabidi umdomine wakati kamwende harumwa match. Ummenye esprit. Sha uhenda pvala, wende hulatsa ze mali, hahunika chance. Burundi. Même pas une minute, udjoba quoi ? C'est qui lui ? Non, jamais. C'est pas lui. N'importe quoi. Mahadisi. Burundi katsushinda. Yapvo mdru hama nda wenda wasimbu. Walatsa ze mali. Tu penses quoi ? Tu penses quoi, vrai dire ? Wende undjile pumba la mapesa udja hulinika mdzadze, mdzadze ulo Marseille, hau ulo Paris, hau kumbi. Ye mwana haya unika chance, bon, je l'aime pas, mais à vrai dire, c'est mon mari, j'ai pas le choix, je le donne. Hahubulia, même pas une minute, ze hazi wizo ngizo ndziro, haukaza wahanu, kudjashinda fanya mbanogo, ola mwanamshe ka huangalia hasinye mbua. Qu'est-ce qu'il fait ? Il est comment ? Yapvo ngodjo hantsuka yapvo, bo mdjomba wenda wasimbuha, walatsa ze mali, wadjalola mdru tso mdjuwa, yahunika chance kado dzima, ngo hantsuka ngudjuka wantsi, ngudjo hudunga. Yapvo narilole, heli yakaubidi riwaswili, ani riperse. Sha mtsenge ze mali zanyu, mwende mzilatsa, mwende mzangamiza, tsawe yapvasa hudungwa, ye foti yahaho bo sinema. Tsirongoa plusieurs fois, yahe mazababi wadhulumiwao, heze shuhuli, neze nyikumbi, huzidjuwa nawe hwende. N'importe quoi. Huzidjuwa nawe hwende. C'est vrai ngamhuwaniliyo. Sha ngamditsi nanu hataki. Kawe sinema. Nyi mwabaki. Namletse sinema. Ba nganyi ho ngamsimbuhao. Mundjiliya ze mali. Ngamdjo mnike wadzadze. Napvo hata hazi kuna ushinda ufanya. Wonikwa chance kuna ushinda udure. Wonikwa chance kuna ufanya hata 5 minutes. Même pas 10 minutes. Préserver ton argent. Essayez comment tu vas gagner ta vie. Au lieu de chance. Kadjabuliwa ye ziungo hadungwa. Nindo nde hawara he mwanamshe. Hamwambia ukaya roha iho wende zaho. Yeka hubaki, ngamdjo honesa. Nawe ngamdjo hazi nuko ufanya hazi kutsina kartasi. Amdjo enda na ufitini. Subhanallah. Subhanallah. Ula shababi ka obligé ya twawo. Tsi lasi. Pvanu ngapvo sisi kao, warimriao Mnyezi Mungu tsi mwanadamu. Ba ye mazababe. E yadjo ushiye message inu ya kilike dja mdja. Haini shababi yakaza ukumbi. Ze nyikumbi ngizo na doute. Mwanamshe na be ngamhandzo je t'aime. Sha namfanye mkale katibala ukaya ntsina ula odahoni hunu katibala ze mali tsilatsa. Mdzadze wahe mwanamshe. Mi ntsina kartasi. Ngamfanye ukumbi ndami ne mwana haho. Sha ntsudjuwa ka ngudjo nihantsa ukana unihantsi. Sha ze mali zinu, tsi souffre, tsi simbuha, ntsina ndrongo zahangu, tsihundru ze mali zinu, ngami nizo, ngamwandzo zinsauve maesha, ngamdjo nilole mwana haho, yeka hende hata handungu, sha namnisikiniye, mnike ze kartasi, oui. Le com, n'importe quoi. Ewa. Mdru atsifanye contre, na pvwake contre, la ba, za, wandru wa bala ndrabo, n'importe quoi. Mdru yadja bale ze mali zahahe, yadja fanya ukumbi, yadungwe ntswa mbili, watsina ubuliwa, watsina ufanya, kadja hundra shiya hundra, yapvo solution ndi yende zahe ba, hadhulumiwa nyongo ndzende zahe. Mwandzo nafanye ze contrat, parce que mahaba kayatsi, y a pas d'amour dedans. Sha kutsuna ka d'accord, ho wandru djuha wafanye contrat, na pvo kapvatsi assurance ya bwana harusi ho hantsiwa. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Haini udjoka ufanya ukumbi. Nyi wanaume mazababi. Na mletse sinema yahanyu. Mlodjo ukaya emzade weyi tsidjitsaishiya. Emzade weyi rihadisi. Je fais le ukumbi. Sha ngu hadisi ndo na mdzadze. Mdzadze katsina hata haja nawe. Il te compte même pas. Izo ya compte ude le kiasi. Nyi ndo no wadzadze hatru ndo hukana baraka. Wadzadze wa baraka ka ufanya za nyikumbi. Haina dakika mdru tsonga ndo tsoka harumwa ntseho. Zila tsi ntseho be wana ngwalolwao, zila ntseho zahe mapesa. Owadzadze hatru mwana wadjibiwao, ambiance, haiba, ze nyikumbi, ula tsi mdjibiwo wahe mwana be mwana hahundru mdrume. Ula mdjibiwo he mna kiesi baada nguono ndo bale ze 100 euros ne ze 200 euros. Oui, je le dis, mes mamans. Namnisamihi nambe réalité. Même si ça va faire mal. Sha namkira dhi nambe. Nyi kamdjibiwa, be mwana hahundru mdrume, wa sitara, waziona madji, yadja yamlola, e wadjo uzaya wana, Mnyezi Mngu adjaanlie wawalele, sha pvala piya ndo mrondo. Ndo mrondo wa bibi harusi, ndo mrondo wa bwana harusi, ndo mrondo wa ndzana bwana harusi, ndo mrondo wa mdzadze, na hiye ntseho ya mdzadze. Désolé wadzadze wangu, je vous aime. Je vous love, mais c'est la vérité. C'est la vérité. Ni umwandzani, ngani mwandzoni, ngamdjo mwandzani bo wadzadze hangu. Sha ze ntseho mko udjibu harumwa ze nyikumbi. Zila tsi ntseho zahe mwana ba ngulolo. Zila ntseho zahe mirondo minene. Yafunga ya bala ze euros. C'est la vérité. Haukaya yeka mahaba nyi uyafikiri. Hau izo zontsi piya nganyi na furaha. Mdjo trende mfikiri halali. Ngapvo ze halal fantôme, valaba. N'importe quoi, ne ze appel. J'aime maman. Bo tsidji bo kilomètre. J'aime mes mamans. Je respecte les mamans, mdjo hu bloquer. Bo cinéma. Qui t'a dit que je manque de respect à nos mamans ? Mais c'est la vérité. On veut le changement. Ngarandzo zi changer. Mazababi wendji wadja hunu walatsa ze cassette. Wadjuha muo, ha mali, wazundjiliya, wafanya nyikumbi, wadungwa, kwadja hundra izo zakabidi wazihundre. Ngamwone ka c'est normal. Si wona ze sura, namdje harumwa ze YouTube. Mwangalie wadzadze watru wafanya ze nyikumbi. Mwangalie ze ani, ze sourire zawo, zila sourire fantôme, désolé. Sourire za mapesa, sha tsi sourire za joie tant que mwana ngulolo. Vous savez très bien, nos mamans, que je vous aime trop. Vous savez très bien que je vous adore. À toutes les mamans comoriennes. Mi nde mwana hanyu, mi umwandzani, mumrespecteni. Mais pour dire la vérité que ça change, c'est très important. C'est obligé qu'on dit la vérité pour que ça change. Vous les hommes calboches, pensez un peu. Mtsende mdjinise shafu. Ngarandzo wadzadze hatru wadotsi haza kweli na furaha. Moi, je sais que yo ukumbi wa Thuram, ngamrudi nzambe ba. Oui, Ali Taoufik. Wo ukumbi wa Thuram, c'est le monde entier qui veut venir. Yapvo mwombe Mnyezi Mungu, ye mdzadze wahe mdrumshe, yatsehe ba hundru Thuram. Yadjibiwa ba hundru Thuram. Sha yatsidjibiwa ba ngudjo ono mrondo wa Thuram ne fuli ya Thuram. C'est ça ce que je souhaite. Ye mdzadze ndjo mlola mwombe Mnyezi Mungu, mdzadze hahe, yakane sentiment ba Thuram hadjo dahoni, on a trouvé un mec, on a trouvé un soldat, on a trouvé un beau mari qui va aimer notre fille. Sha, ari Paris Thuram, masha Allah, ngwadjo ula Paris, wadjo ula Nice, wadjo ula Lyon, harumwa ze Farantsa kamili, wadje waone mdrumshe wa Thuram, wadje harumwa ye shuhuli ya Thuram. Hauka ngamdjo subuti nizambe, ye shuhuli ilindwa Ufarantsa, et je le dis et je le répète, ye shuhuli wa Komori pia wailindao, ngwalindao Thuram yandjiye ndolani. C'est la vérité. Wo ndo ukweli. Harumwa wanadamu wandzo walole ni wandzo walolwa. Ye mwanadamu wa Komori walo na nyora naye wamwone, yalole yafanye ukumbi wa Thuram. C'est la vérité, je mens pas. Wo ndami. Wo ndo ukweli. Owanirema ngwadjo hudja. Owaheze roho mbi ngwadjo hudja. Wala wako unishaga ngwadjo hudja. Owako unandza ngwadjo hudja. Nao ngwadjo utowa ze mali watshuze. Baanda kwa ani. He fulu wadjo kawiwonao. Narike wanadamu wahandzana, na upvendzana, mdru natsenda djinuse shafuha, c'est la vérité. Ngamwambioni réalité. Ye shuhuli ya Thuram yo nde ye shuhuli le plus entendu en France. Ngamni we vantara, mi tsi vantara, wo ndo ukweli. Ye shuhuli ya Thuram yo nde ilindwa hunu wa Komori wontsi pia. Yo ndo ukweli. Yapvo nyi mkokoza ze roho ngamdjuwa ba we vantara, c'est la vérité. Et ça, c'est le shuhuli qui aura beaucoup du monde, plus que les mashuhuli qui, c'est ani, rahana ze shuhuli zapvira Farantsa. Bahi mwanadamu nake sérieux. Nyi wadzadze hatru ikao mwafanya ze nyikumbi ne ze shuhuli. Na mkeradhi mdjibiwa ha mahaba bwe mdrume. Ye mwana yahundra mdrume. Djeli ka ngamina mdzadze uko unandza. Uwo ngunandzo ha Mnyezi Mungu, hadjuhandza nike mdrume wahe mwana hahe, ha sababu ya mahaba na nyandzo yahahe na Thuram. Ngamu-amini ukaya katsina hata mba arrière-pensée. Ye mdzadze uwo, uwo yo unandza, ngamu-amini ukaya mahaba yahahe yanandzao, katsunandza ha sababu ndrongo, ngunandzo ha Mnyezi Mungu na mahaba, hauka ngu-amini ka Thuram alole mwanangu, mwanangu ngudjo ka bien sécurisé, mwanangu ngudjo stehi mwana hangu, ngudjo hundra éducation, owana djo zade naye. Ngarandzo wadzadze wahe lilo. Wadjo protéger wanashe hatru. Wadjo protéger wandrume waho wana. Wao ndo wadzadze rwandzao. Ça, c'est les mamans qu'on a besoin. Nde mdzadze ikao nguhandzo, ha mahaba na nyandzo, ha ila éducation wayihundra bo mdrume. Sha tsi nde wadzadze wandzao wana, hasibabu profit. Sha ndo wadzadze djombe ukaya, tsihundru mdrume wa ziyo na madji, udjo urandza mfami, udjo respecter, udjo respecter wana, udjo respecter mwana hangu, udjo handzo wadjuwa wana hahe yadjo zade ni mwana hangu, udjo urengeza le daho, sha tsi nde mdrume ikao ngudjo dja kufuru le daho, ha ukaya o wadzadze wao ngwao. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie heri na baraka. Haina mwanamme itsoka yontsi, yandjiye ankili yalole ikao, wo ikao ndo umwandza umwandza nao. Sha mtsikubali manipulewa. Bo wadzadze watru wendji walo hunu Farantsa, ye bazi yaho kwatsutsaha mahaba, kwatsutsaha nyandzo. Sha izo wandza wana hawo wende la salle. C'est leur objectif. C'est pas une solution. Ze nyandzo za mdzadze, ze zahe ne mwana, ye mwana ahundre mdrume wa ziyo na madji. Mdrume ikao udjo umwandza, udjo mrespecter, udjo uéduquer le daho, udjo utsanganya le daho. Wo nde mdrume bo mdzadze wabidi umwandze, sha tsi nde mdrume udjo ambe mwana haho ma fille, on n'a pas le choix. Tsipatsa, tsitowa mendji, apvasa rizaba nafanyeni za ufanya, ni unike mdrume, yahulole rifanye ukumbi djo mtwendeza. Subhanallah. Subhanallah. Ngamrudi nuhambiye mdzadze wahe mwanamshe ikao, e mwana haho ne hawara hahe, wadungu bwana harusi, bwana harusi kadjafanya même pas 3 semaines, hadungwa, kadjabulwa Burundi, kadjarema, kadjafanya tamba ndrongo hadungwa, avec menace uka ngwadjo muwa, hadisi na wa menace uka ngwadjo mfitinu hazini ba katsina kartasi. Bwana harusi yadjuwa hatrawa, sha ngamlaumu bwana harusi hama ndoyi, za bari ndri shababi, bani hatshirano, ikao ngodjo lole mwanamshe, utso udjitsaishiya. Il y a la technologie. Il y a le TikTok. Regardez-la. Je suis Facebook, en même temps TikTok. TikTok, il y a 235, 229 personnes. On me suit. Ngam amini ukaya wakati nadjo dji concentre à toutes les femmes qui sont là. Ngapvo wadjo amba ngwanandzao, ye katibu hanyo tsizamba. Ipvanu za bari rudungao relation parentale za mapara wandzo waritsanganye. Napvo ngasina zihanyo zahatru yakabidi ridjirongole. Ngasina zihanyo rabidi ridjirongole. Ngamhonso karma 230, 230. Wanawashe walo 100 personnes. Ngam amini ukaya, no handza ndji concentre harumwa esa ya wanawashe walo yapvo, ndjo hundra mdzima be ngunandzo. Pourquoi pas? Kwa mdjo shinda nimbe mbandru yani. Amdjo shinda nimhadisize. Amdjo shinda nimbahari. Amdjo shinda nimdjibize. Pourquoi pas? Za bari ndo tsofanya helilo radjitsaishiya au lieu ya utsaishiwa no wadzadze waho wanawashe. Mdzadze wa mwanamshe hutsaishiye mdru mwana hahe. Kaswiri. Kaswiri. Bo shababi ukaya, kuna udwire. Kuna udwire bo shababi. Izo nde zahundre mwananyasi. Ngamhulaumu ya uka we mwanamme bizarre, mwanamme raté, mwanamme kalibosh, mwanamme kolza, sha ika ubidi wewe bo mwanamme. Shababi hama ndawe. Baada hunambia uka hurambuwa ke mwanamshe, kadjaka uhandza. Hurambwa ke mwanamshe katsi ndawe 100%. Pourquoi kaunda wamlole? Abo tu la tsika uhantsu ka ngamdjo shinda nimdomine. Regardez les appels là. Tsika uhantsu ka ngamdjo shinda nimdomine, n'importe quoi. Ngamhadisio katsu recevoir, katsu renga normal. Ngodjo shinda mdomine dje? Ngamrudi nuhambe bo mdzadze mwanamshe. Ngodjo rumu wana haho wadje waniuwe. Ngodjo rumu wana haho wadje wafanye règlement de compte. Sha ngamhuniko, emwa. Ye shababi woyi nahundre nusu hasara. Nahundre dhahabu yahahe. Hau yahundre mahari ikao ndo yayatowa. Haukaya mdrumshe mdru atsulala nde naye, uwo mdru kamnika mahari. Mdru renge mahari. Bo twila kudjasoma, je m'en fous et je le dis. Mdrumshe yatsuhubuliya, ye dhahabu iyo ibidi mredjeyi. Mdzadze mwanamshe tsi hadisi ndami nawe. Hunika ze argument fantôme zahaho. Ye mwana haho rihadisi, hani menace, ngami prêt, wambiye wana haho, wanaume, wadje wafanye règlement de compte, sha ngamhuniko mwezi. Eka kudjatowe dhahabu, wa préparer dhahabu. Ne mahari. Zahe bwana ewe shababi oya yatowa. Mdzadze wahe mwanamshe ngardjo uhafishe. Ngardjo huvumbwa no mdjini. Haukaya ibidi usikini wambe ukaya woyi mwana hadja mwana. Hadja hunu katsina kartasi. Hasouffre hatabiha. Hawaswili hunu manga. Hadisa mbahazi. Tsidja tsimloze mwana hangu. Eza baki bidi ahundre kartasi. We mdzadze mwanamshe hubaye hanyo ngwambo ukaya ibidi afanye tout pour toi te mwana haho yamwandze. E mwana haho kana uparo djumwandza uka déjà nge amoureuse. Hakubali ye relation fantôme. Hakubali ye relation bizarre. Apvasa ndza babo mdzadze mwanamshe. Ngasina besoin. Ngasina besoin yahe dhahabu, nana ye mahari, ne mapesa mwanama yarumiya mumredjeze, mdodjuwa ukaya ngaridjo kondo hakini, Mnyezi Mungu katsiradhi ya mwanadamu yakantsi ya urenda, ye yatima hau ya urenda ukaya, siradja hunu wadzadze hatru walo Komori, yo ngasi ya madishe yatima. Pvanu mdru ikao yadja hunu, mdzadze yatso hunu, mbaba yatso hunu, yo ngiuswaka nge dishe yatima. Yapvo sisi rilo ndishe yatima hunu Farantsa, ngedjaka ubidi nyi wadzadze hatru mrirende nayi. Ngedjaka ubidi mrirende nayi bo wadzadze. Woyi mwanamme ikao mbaba hahe hafu, mdzadze hahe ngena muo, nge Komori, katsina mle, katsina mfupvi, itso tsi nde wandzani, haundjila riyali, na mapesa, hafanya tout ce qu'il faut, hadja hahunika. Oui, Fafa Love. Ye meilleure solution hindri bo mdzadze ya Rabbi. Na mumredjeze mapesa yahe ndi yadjitsahe. S'il vous plaît. Na mkani mbeli kuomba imani. Mali mdru udjo ukanizo hafu hazirantsi. Kadjalala naye, kadjambuliya, kadjambuliya. Wala mimi, beke mi ntsulola mwanamshe. Tsitwaze mali zangu, tsifanya ukuni. Hanibuliya tsireme. Wallahi, je demande mara, n'importe quoi. Pvanu fika pvanu rika umlolani hasababu ndo mremo. Omremo wongo mondziani. Na mwende nowa idaga mdjo parisa wahindi ngwa yongwa huza. 30 euros mdru kudjorema. Nonyi mrode nyinyi. Hareme, mremo wa hindri. Tsikatwa 20 000 euros ndrame Burundi nihise harumwa 1 minute ntimizi ndjitswe. Pendant longues années, djuma utso simbuha. Longues années ya plonge. Longues années ya utsofanya ménage. Ngamdjo nihisa harumwa dakika ndzima. Sha hureme n'importe quoi, mremo fantôme. Utsona ta mradi. Uwangu kwana utsorema hesabuni. Ikade mna muhiso wa 1 seconde. N'importe quoi. Non, sha hahubuliya, mbuliyo. 20 000 euros na dhahabu mbuliyo wa udzima. Izo ndizo namba ngamwandzo. 20 000 euros na dhahabu, amwandzo mremo wa daima. Hana usiku ndjola wa iho nireme, pvo mtsana nireme, pvo masihu nireme, pvo djioni nireme, no lala tsila muha nireme. J'ai le droit. Kari lo mdru ngulolo mwanamshe abulwa kado ndzima, hari pvala basi mahari, n'importe quoi. Wandru walolana wafanye maesha, watimizi miadi, wafanye projet wazayi wana. Usilamu kodjamba mwanamshe yadzihe mafu, yakubali yalolwa, yadunge mdrumme ba hareme. Kodjambe helilo. Wa usilamu kodjambe helilo. Wa usilamu kodjamba uka bo mwanamshe, fanya hama ngomwandzo na izo ndrabo. Kubali ye ndola na izo ndrabo. Eka sa hareme umtowe wambe, non, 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 tsina hurande mahari ba usa hureme. Non, wa usilamu kodjamba. Mdru naretse cinéma. Djendo kazo usilamu ndrabo. Est-ce que usilamu wamba mdru yadzihe mafu? Hukubali, tsikubali, ulolwa, nilole, mdru kadha, mdru kadha. Pvala hukubali ho usilamu, yapvo résister ho usilamu. Ndola wandru djwa umana, ndola wandru djwa uséparer, c'est la vérité. Sha mséparer wa usiku ndzima, nde usiku lawo, wa usilamu ndo hamba, mdru atsikazo usilamu ndrabo. N'importe quoi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Nyi mazababi mafantôme mlo midji, mlo misiruni msimbuha mfanyo hazi msufreo. Mtsike malaba. Mtsike malaba. Ritsirendwa cinéma. Ritsikubali ze ndola fantôme. Ngapvo walola wandru washe jusqu'à maintenant kwatsi tranquilliser roho zahawo. Swiri we ngodjo angalia mdru wahahe. Swiri wanu ngwaparanao. Swiri wanu ngwaonanao. Wao wanadamu wadjimetao, ani wadjitriao watadjo kore mwa AVC. Wakati kao ngwadjimeta en doute. C'est pas comme ça. Oui, ye faute ngiyo ya si wanaume, au kangidja kaubidi rende harumwa relation madazini. Ye faute ngiyo ya si wanaume. Kedjaka ubidi rende harumwa relation ya mada zinu. Ngaruhambia bo mdzadze mwanamshe. Ngamhuniko emwa undjile dhahabu ne mahari. Hauka ye mwana haho kadjatsombulia ya yangalia. Kadjatsombulia ya ikomeya. Hamtonda ni dene hawara hahe. Ngarunikao emwa. Badika hurumwa wana haho. Wadje watsahe twiramu. Wamfanye règlement de compte. De pièces que ce soit Comores. Raha. Ye emwa idjadja. Sha yeke emwa. Ngasi pvanu. Ye shababi we kadjaridjezo dhahabu yahahe. Mdzadze mwanamshe ngardjo huvumbua. Ngardjo hafishe. Hata mdji wahaho. Rihadisi mahadisi kudjashinda wadjinika argument za kibinadamu waona ukaya ye shababi ngudhulumiwa. Eshidjo utsonga kakanamba deka twiramu hakazwa pvahanu. Izo tsambia matwiramu yakane mbanu kwamba roho nkuu. Haukaya haza wana wararu. Matwiramu haza wana wane pia. Ngamwambioni nyi mafantôme. Mdo udjo ukaya, je suis un soldat, je suis un homme. Haini djo hudja husoma twiramu. Ngamwamini ukaya iyo riziki Mnyezi Mngu yaitria. Wala kapvatsi mwanadamu udjo ni traumatiser. Matwiramu hazaya wana wane. Majumelles waili, wanawashe. Wazalwa wafanya 6 mois duniani wafu. Twiramu hakana 3 ans. Hadja hazaya mwanamme hafu. Mi nde muhuu. Hanzaya mimi. Hadja hanzelea wanashe hangu, j'avais 2 à 3 ans. Yapvo ndja waona. Wanashe hangu wao majumelles. Matwiramu nde wazao mbani hahe. Mnyezi Mngu hawatamani. E matwiramu haswi, kadjaswi. Hadja hazaya mwanamme wasaya. Mwanamme hafu, wa wana wararu wafu. Yabaki ndo twiramu. Tsambia matwiramu ka Mnyezi Mngu hawantsiza mdru kwamba soldat. Yeke riziki ya twiramu uyo. Kedjaumbwa. Ni hupvehe hedji. Mnyezi Mngu hantamani. Iyo nde kudura Mnyezi Mngu. Yeka tsi ulwa wa manga, iyo nde kudura Mnyezi Mngu. Yeka tsi fumwa manga, iyo nde kudura Mnyezi Mngu. Sha hukana wana kwadjaulwawa bo matwiramu nao wafu. Huza wana wanga pia, wane. Yabaki ndo ndami. Owararu wafu watiti. Ndja waona uka j'étais très petit. Yapvo yeye, ye roho yahahe ngiyo makini, haini zidjo unihundra, ngu amini ukaya wo Mnyezi Mngu ndiye yazandziha. Ngu amini ukaya uwala. Tsambia mama, utsidi waziya ukaya, pvo nirongowao ni babu hao ni wanone zembi, no ulwawa hau ngamdjo ulwawa utsikane harara iyo. Ba huzaya wana kwadjaulwawa nao wako dahoni wafu, wahufia ho dahoni. Est-ce que twiramu ngurongoa? Tu vas avoir peur. Ngodjo, ngamdjo mdzadze mwana. Ani porte-parole nanika mdzadze hangu. Ça, c'est obligé. Elle va avoir mal. C'est une mère. Sha, mdzadze twiramu ngena cœur solide. Hauka ngodjo uka mwana hahe nguwano na komba, ngapvo ma ennemis, ngapvo walona ze roho mbi, sha tsimwambia ukaya ka makini. Hauka mwinyi riziki Mnyezi Mngu waeshe. J'ai mon combat pour ma communauté, pour lutter le mal qui se passe en France, pour défendre mes sœurs, pour défendre les femmes comoriennes. Si mama twiramu demain, on me bute, dji alhamdulillah, izo ndizo Mnyezi Mngu akahandza. Sha utsike ntsu damba ukaya mwanangu haulwawa. Haini namna zidjo hudja, kasuli ya ukaya Mnyezi Mngu Jabari, ndiye yatamani mwana haho. Il y a aucune âme en France qui va me traumatiser ici en France, parce que même rikao nidjo ukaya, si le moment est venu, je vais disparaître sur terre. Redjeza harumwa mwezi, wasikine shababi woyi, hauka eyazaye mwanamme, ndiyazaye mwanamshe. Nyi mwaza wanawashe, mtsutsu watsukaya mza dhahabu, yapvo waze wanaume wazaya magaya. She ikoza sha mdzadze sa mezi shenda sho sawa. Souffrance ya 9 mois de grossesse yo ndzima. Kapvatsi mdru ko uzayo kwamba mi tsizo ya uzaya yapvo ka ngamzayo tsena ntsina utabiha. Ikoza, ikoza. Ngizo za ukabwa dzadza hatru. Mdodjuwa ya ukaya hewe. Hewe. Wendji walo na mali, wakana mali, Mnyezi Mngu watamani, kwawatsi. Kwawatsi bo wadzadze hangu. Kamtsu signalé, le live prendra fin dans 4 minutes. Ok. Na mete good live nyi mlo TikTok, mlo tsi za cinéma. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, nyi wadzadze hatru mdo kana marukomba hikima na taufiki, mdo djuwa ya ukaya hewe, hewe, ureda na itsi ndjema, yaze mwanamshe nda ze mwanamme, pvanu si tsi magaya, si tsi magaya, s'il vous plaît. Hata mpaka de apvo, boum! Ngadjo baki mbapvi TikTok, wandru wahi radisi mbapvi, wandru wambe mbapvi, sha nyi mlo Facebook, désolé, de ukaya mdzadze wali mnika un mois, yeke mdzadze woyi, kadjaona ukaya hadhulumu mwana, yangu ho baharini, yadja hunu Farantsa, yadja tse maesha yahahe, wadja wamredi na idini mwana, wallahi na Mnyezi Mngu, ye mdzadze ukanomba nafasi, da un mois ngadjo mafishi, yo miadi rahantsi, pvehe dhahabu, ne mapesa be shababi woyi katsina mle katsina mfupvi. Si wa, ika wadzadze hatru kwatsono wa baba, ngasindishe yatima, mtsiri dhulumu, mtsiri dhulumu, s'il vous plaît. Boum! Nyi mlo Facebook, eka ngamwandzo mdje mdunge TikTok.